Ishirahamwe mpuzamakungu OMS rifatikanije n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya ikiza sida bwatunganije inama yo kurabira hamwe no kwemeza integuro yo gukinga ikiza coronavirus kuri uno wa kane, igenekerezo rya 7 Gitugutu, umwaka wa 2021. Uwo mugambi ukaba uzotangura muri kuno kwezi kwa 10. Muganga Tade Ndikumana akaba yamenyesheje ibiri muri uwo mugambi. Ni umugambi ufise inkingi 10. Umugambi twahorana wari ufise inkingi 9. Inkingi sinozivuga zose, ariko harimwo gukinga biciye twe turafise intumbero twashikirijwe na nyene icubahiro mu gihugu cacu Burundi muri wa rugamba yitiriye "Ndakira, sinandura kandi sinandukiza coronavirus". Rero nk'uko twaba twabisubiyemwo, ni intumbero yikwije kuko irimwo kwipimisha, kuvura abanduye, gukinga no gutandukiza. Rero igishasha muri uno mugambi, mwarabikurikiranye yuko ikigega c'isi, Banque Mondiale, cemereye Burundi incanco z'umugera wa coronavirus. Rero twategerezwa kwinjiza ubwo buryo mu mugambi rusangi, ko dukorera ku mugambi twumvikanyemwo n'abasanzwe bashika imigambi ya leta, na cane cane ishirahamwe mpuzamakungu OMS. Rero muri izo nkingi 10, inkingi 2 nshasha. Iya mbere ni ugukorana n'abenegihugu biciye kubaremesha kiyago, kuko twarabibonye haba mu ntara za Kirundo, Ngozi, muremesha kiyago n'abatowe n'abenegihugu hariya ku mitumba, mu makartier, barafise uruhara runini. Uwo mugambi rero twarawanditse neza kugira ngo abaremesha kiyago bafashe by'ukuri, kugira ngo bahimirize icya mbere abenegihugu kuza kwipimisha. Nk'uko musanzwe mubizi, n'uwo dusanze yaranduye ashobore kuguma mu muhana, abaremesha kiyago bamukurikirane n'abatuye ku mitumba, aze kugirisha ibipimo vya contrôle iminsi niheze, kandi barabe ko afata imiti neza, kandi aguma muhira gushika tumupimye tukabona yuko atacanduza, ni ukuvuga atamigera agifise. Tade Ndikumana yongeye ashikiriza ibijanye n'urucanco rwa coronavirus, ko naho urwo rucanco bagwemeye mu gihugu c'u Burundi, ngo urwo rucanco ruzohabwa urwipfuje. Nk'uko dusanzwe dukorana n'amashyirahamwe mpuzamakungu, ishyirahamwe UNICEF niryo rifise novuga uburambe, dusanzwe dukorana neza mu vyerekeye incanco zari zisanzwe dutanga ngaha mu Burundi. Ni nabo bazodufasha rero kugira ngo izo ncanco z'umugera wa coronavirus zishobore gushikira abazipfuza. Ikivi tugiteje kure, kuko twebwe nk'uko byari byashikirijwe n'umugwi w'igihugu ujejwe gukinga no kuvura coronavirus, haraheze amezi 2. Aha twebwe nk'abahinga bo mu bushikiranganji twaramaze gukora, mwavyumvise, dukoranye na OMS na UNICEF, ibisabwa byose kugira ngo incanco zizozanana tuzohabwa na Union Africaine zishobore gushikira abenegihugu bazifuza atantambamyi. Ubu rero umugambi w'ingene tuzobikora twarawanditse, kandi turazi neza yuko uko babitweretse, hagati y'itariki 25 z'ukwezi kw'icumi n'intango z'ukwezi kw'11 niho twiteze yuko incanco za mbere zoshika ngaha mu Burundi. Umushikiranganji akaba yamenyesheje ko abarundi bobandanya kubahiriza ca civugo c'umukuru w'igihugu: "Ndakira, sinandura kandi sinanduza coronavirus."